Jadą jak z podzartą jakąś z wsiedci ma. Z Ksandza, teren nie chce kasiepścich dechów, ale tyś z wsiedci ma organizacja majaci, nazywają to kasiepści ma. I oleś dył, aż oni zrobią disa na kasiebę i świat, ale jem pomyslu lepiej nie żdac, lerociec ich do studia i spetac, co i masa w tym siedci mnie widzi. To je kawa i kuch w kasiebę i świat, ja so zwiadom chybel. Witam bardzo serdecznie. Jestem duży, a nie medium i nie wierzę medium. I gadam jak medium, może tu co jest komedią. Nie zmusisz swą komendą, nie. Bym zażył to remedium, nie. Bym patrzył w to pudło i może i strzelasz, ale to pudło i broni nie masz. Tylko ten pilot, tylko ty myszkę, rzuć to debilom, może ktoś kliknie. Klik, bang, zmieniło się wszystko, gana na izemi. Łebie wrócą Lipkow, łebie wrócą Lipkow. Real talk, hip-hop. Tarczą kręcę knipko, palcem tworzę se przyszłość, buduję układ, wpisuję kody, a za to ludzkość mnie wynagrodzi. Tarczą kręcę knipko, palcem tworzę se przyszłość, buduję układ, wpisuję kody, jeszcze nikt nie zgadł, o co mi chodzi. Nikt nie rozumie, co mnie nyka, kiedy się głowie znów nie styka elektronika. A nasi magłesca ma jedzi se formację Front Crew, Michał, Szymon, witam bardzo serdecznie. Witaj też. Witaj. No dobrze, ja dzisiaj muszę was spytać, to co wam w tym sieci nie widzę, ale zanim do tego przejdziemy, to pytanie było, jeśli idzie o hip-hop, o rap, ja tego nie rozróżniwam, także sorry, zaraz mnie tu zjeta, ale dobrze, to taci godani do mikrofonu. W kasiepścim strzodowiściu bardzo często były taci próby jakiegoś rapowani, ale ze strony kogoś, kto zajmował się na przykład muzyką, tak jak Tomasz Fupka, a nie rapowaniem. I czy was to tyś tak było, że była łudba, a zrobimy hip-hop, bo tego je mało, czy to jest coś, co wacieje ta prosto wse? Nie, to było tak, może ja zacznę, że my sam płytkali te 12-13 lat temu, czyli ja został wyrzucony z mojej pierwszej szkoły w Gdyńsku. Zaczyna co ciekawie. Jo, to ja trafił do Kartus. Z tej Kartus ja był wysłany za karą, a myślał na takie zajęcia teatralne. Chętnie ja płytkał Michała i po tych zajęciach teatralnych w autobusie my tak gadali, że my słuchamy podobnej muzyki. I najpierw ten front to po prostu było takie karno, że masa spotykali w kółku i rapowali, robili freestyle. I to było po polsku, ale my dodawali kaszepście słowa, bo my jest ma kaszebama, więc to było noterne. I to nie było dlatego, że my, mając 18 lat, same myśleli, Jezus, to jest potrzebny teraz kaszepści hip-hop, bo nikt tego nie robi. Następno Michał zniknął na 5 lat. Ale to jest ciekawe, zniknął to znaczy co sadzało? No i sobie poszedł na imprezę, nie? Na 5 lat, no, będzie 6, no taka fest impreza to była. Okej, z poprawina ma. Jo, to ci dłek kusk. No, ciekawie, bo tam w tekstach tyś poresiwość te wątci, no, tyś narkotyków, to ja sobie chcę spytać, czy to była taka stylowa na hip-hopowca, czy to są autentyczne sprawy? No to są autentyczne sprawy. Żył w takim ala gangu jakby. No, to nie był tak richtig gang, ale my koledzy, nie? I tak później dopiero tak sobie myślę, że to jest tak, ale ja ci gang, nie? Bo tam wiele narkotyków było, blues imprezę i deci my robili na tym wszystkim. Czasem my tam musieli coś rozwalać, ja ci budynek, czy tacie zlecenia my dostawili. Czasem co, gdzieś tam przewiez kogoś, coś tam. To nie był ala gang, to był gang. No ale... No to też za wiele nie godujmy. Nie, no to tak,
I tam lebał z tyma kolegoma. Tam detków za wszystko nie dostawał, nie? Ale... Tak te w sądze godą i temu nie sedzisz teraz. No nie, ja tam nigdy nie był w sądze, nie? Nawet. Ale my i koledzy, źle sedzec, nie? Te historie z maczeta małe jacich mesłechumę w muzyce tyś jeden mój kolega, ledze go zabile, nie? Maczetą. Normalnie tam go rozcele. Jak rybą. Na jednej imprezie tyś. No i wielu moich kolegów już nie żyje, nie? I to jakoś sobie później uształtowało w tej drodze muzycznej? To doświadczenia, te 5 lat rozegracji, jak to nazwał? Już szedł na terapię i tam już sobie wszystko w głowie ułożył i wtedy ja tak stwierdził, że jak ja to przełożę na muzykę, to ja będę miał to już bardziej ułożone sobie w głowie i to, co ja myślał o tym, co ja przeżył. To znaczy, ty musiał jakoś to wyrazić, żeby sobie to wszystko uporządkować. Taki fundament dla mnie na przód. No to już zaczyna sobie robić współpracę historię jako sonadowo na ekranizację nawet. To twoje dzieci i te 5 lat rozegracji, jak ty to nazwał. Wracające do tych właśnie dalszego rozwoju front crew. Jak ci były dalsi kroci, żeby z tego freestylu, gdzieś tam w kółku, przejść do takiego utwórstwa profesjonalnego? To wezrzało tak, że ja wrócił z Warszawy. Ja widzę, że Michał rapuje, że on robi to z tymi kaszepszczymi słowami i że to jest bardzo fajne i że to ma słuchańców, bo te kawałki bardzo patologiczne, one nawet po 30 tysiąców obezrzeniów miały. I ja wszedł to z powrotem, ale wszedł w to nazad, ale bardziej jako ktoś, kto siedzi w studiu i gada, że tu może wiceremów, ten refren może być wezrzec inaczej. Ja nie był tym raperem. Później ja chyba poznał ciebie, Dawida, przez internet. Myślę, że tak to było. Dawida Złego. Dawida Złego, ja. Oni zrobili pierwszy kawałeczek, który chyba nigdy nie wyszedł, bo zwrotka Michała była w tej jeszcze za mocno patologiczna dla Dawida. Potem Michał był na następnej placzce Dawida jako West. I po tym, jak ten szczeczek miał bardzo dobry odbiór, my we trzech pomyśleli, że fajnie byłoby zrobić projekt, że Michał robi coś po kaszepsku, Dawid też robi coś po kaszepsku, to Dawida było mocniej, bo on mocno zaznaczył, że to jest kaszepski hip-hop, że można byłoby zrobić taką super grupą, żeby pokazać ludziom, że to są na Kaszebach też dzieje, że są kaszepskie zespoły, kaszepskie karna i to nie tylko dlatego, żeby ktoś wymyślił kaszepski hip-hop, ale dlatego, że po prostu są ludzie, którzy chcą to po kaszepsku robić i są kaszebami czeją. A ja był kłel tego wszystkiego i non-stop wtrącywał im, a w środku tego wszystkiego jeszcze zaczął im teksty pisać, im podrzuciwać. Oni najpierw zaczęli te teksty rapować, później mi powiedzieli, że skoro ja je piszę, to może ja zacznę rapować. Ja wszedł do studia i tak weszła ta płyta, że jest we trzech. Tam w niektórych kawałkach mnie nie ma, to są te starsze. No prawie, bo w rapowaniu wiadomo jest komuś, kto może w tym nie siedzi, że idzie o autentyczność, że jeśli ty tworzysz teksty, to tyś rapujesz, że to nie jest tak, że ktoś pisze tekst, a kto insi zaśpiewa, nie? To różno bywa, bo też są zwrotki, które ja napisał dla kogoś, ale to jest dla osoby, którą ja znam, albo na przykład Michał napisał 14 wersów,
a ja przychadam i gadam, że jest, a do tego jeszcze se rymuje to i to i to, a przecież zrobił coś takiego. Więc jeżeli my jest we trzech w studiu, to też czasem te teksty powstają we trzech, ale jeżeli ktoś rapuje o czymś, to rapuje w jedno o tym, co on naprawdę przeżył. Przystawiono mi pistolet do głowy, później pistolet gazowy miałem w klipie i do głowy, by nie przyszło mi, że życie moje zmieni się tak, a mogłem mieć je już z głowy, ale robię ten rap, a wam do głowy dobry pomysł, by tu nawet nie wpadł. Ja talent drogi mam, no a ty tani, i mam to coś, do czego dochodzą w pracy tytani. Nagrałem początek drogi, nie zatonę jak Titanic, Hene dalej niosą nodzi, lejunieje moje brechniały, plus czy minus, to jedyne co widzę, nawet jak wszystko na plus, to ja dalej widzę krzyże i nareszcie w areszcie chcieliby mnie tutaj widzieć, gdy ich roczną wypłatę to robiłem chyba w tydzień. Płacę dziś za tamte czasy, nie zależy mi nareszcie, dla mych kaszubskich braci, nie zależy mi nareszcie, tak należy jak na krewcie się wzoruje, w moim mieście go chowali, ja znalazłem i teraz być królem też chcę. No i wracając do tych twoich przesieców, Michał, bo tego było tym, że to była taka autoterapia dla ciebie, żeby to wszystko sobie uporządkować. I rozumiem, że stworzenie tego to jest jakiś sort terapii, ale czy wedle ciebie później pokazanie tego ledzom nie jest takim powielaniem patologii, pokazywaniem ledzom, no, jakimś takim budowaniem tych negatywnych obrazów, których ktoś może przejmnąć i je wząc? Nie, bo to jest czasem tak mocny, że to trzeba być gipim, żeby nie zrozumieć, że tam gdym, że to jest źle. Tam jest to tak narysowane, że ludzie muszą rozumieć, że to nie jest chwalenie, ale mówienie, że mieje wstyd za to, co robił pierwi. Takie, i pokazywać, że teraz szklonka łedę pijesz zamiast czego innego. Okej, druga sprawa, bo pierwsza sprawa to wasze utwórstwo, które je poprawdza bardzo ciekawi do tekstów mojej przejdziemy, bo one są też literacko wedle mnie bardzo wiele wort, ale jak to jest z odbiora, bo je wiedzieć, że kasiepści strzedowiście ja ci je kiedyś wie, Baro lubi jak coś jest zgodny z schemata, zgodny z reglama i nie lubi osobliwie jak kto skrytykuje tych wspaniałych naszych dzejarzy, a tymczasem przechodota i godota tyś o tym, co je lechłe. I widzę, że ta ci reakcja za Baro nie ma nawet, że ledze nawet jakoś nie są łyburzone, to znaczy, że co, że my są mentalno jednak przerechtowe na krytyka jak na strzedowiście, czy może ledze wolą udawać, że to nie istnieje? Myślę, że oni udają, że to nie istnieje. Bo też nie mogę uwierzyć, że jeżeli ta płyta, ta platka ma kawałki mają po tyle tysiąców obejrzeniów, to że ledze, które nie słuchali tego, nie sygnali płytą. Tak samo, jeżeli Dawida Złegłe szczeczci, frantówci mają tyle tysiąców obejrzeniów, to dziwi mnie, że te już nie są podawane dalej. Bo to też tak dzieje, że te frantówci zbierają te obejrzenia, bo ktoś podał dalej i napisał, że wybaczta, to też można robić po kaszepsku. Ale jeżeli my już gadamy, że ZKP robi dziwne rzeczy, a ta kaszepska jednota, ona bardzo fajne chłopy, ale oni blues udostępniają cezę postę, to już maleje to karno ledze, chterni, to mogą podawać dalej. No ja, bo jak ktoś pojedzie jak z podzartą jakąś z tym, kogo ja nie lubię, to puścia dalej, ale w tej samej zwrotce je też łemie i to może niechternych błędów. Ale myślę, że to jest potrzebne, taka terapia, żeby ktoś rzekł głośno to, co wszyscy widzą, ale jakoś nikt tego nie goda, wszyscy udawają, że je dobrze. To też może być tak, że wiele dzejarzy kaszepskich to są ludzie, którzy są starsi, albo nie do końca rozumieją tą kaszepską kulturą. I oni też nie wiedzą, dlaczego my teraz wymienimy tyle nazwów, tyle płezwów, tyle ledzy. A jeżeli spojrzy na to, co są dzieje za wielką władą, albo nawet w
polskich rapowych ścieżkach oni też, taki Eminem gada, tu wyjmuje Britney Spears, tu kogoś innego, tu Donald Trump, tam jeszcze ktoś inny. Więc tak po prostu też wezży rap i czyli my są zabrali do robienia kaszepści platci, to my też spojrzeli na to środowisko i zaczęli gadać o tym, co nam się nie podoba, co też nie znaczy, że chcemy całkowicie spalać ZKP, że my nigdy nie chcemy nic zrobić z kaszepską jednotą i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wiem, czy te organizacje z wama będą chciały, ale to inna sprawa. Przecież przechodzące do tekstów, tam jest wiele takich nawiązaniów do nozwestków, do konkretnych ledzy i to dobrze, bo wedle mnie lepiej nie gadać łekrągły ma słowa, ma o jakichś łeglowych rzeczach, ale prosto rzec konkretno, co mnie so nie widzę, albo kogo mam na myśle. Jeśli idą te teksty, to w nich jest bardzo wiele takich nawiązaniów do historii, do literatury. To jest literacko bardzo wysoko forma. Długo musi tam myśleć nad takim teksta, szukać z tych rzeczy, one gdzieś tam w was sedzą i jednym razem gdzieś tam to wychodzą na kartka. Czasem to trzeba wiele czytać, nie? Tak, Cides je był w Robłyce i mnie taka opiekunka to była. My tam przyjeździli ku taci hecie stary w lesie. I ona mnie gada, że tam mieszkał Karol Krefta i że to był bardzo wielki kaszeba. I ona mnie tak gada tam o nim. Jest tak myślę, no i musiał o nim zrobić taką piosenkę, nie? I wtedy, jaki był doma, to i musiał wiele czytać o nim, żeby napisać co. I to Król Kasiebów, jo? Jo, Król Kasiebów, jo. I to też są te słowa, które to nie jedno te frantówki, które mają na przykład jakąś postać w poezji, one nie jedno są w tej postaci. Czasem to jest tak, że na przykład ten Król Kaszebów to jest słowo klucz, ale reszta to jest po prostu tacie w rapie jest coś takiego, taki gatunок jak bragadacio, że ty gadasz o sobie, lekko sam chwalisz, ale to musi być dobrze rymowo złożone. I też można po prostu takich ledze użyć, żeby nawinąć o czymś innym. Albo w derdo zwrotka Michała jest bardziej łenim i o jego przerzecach niż o derdowszczym. Ale ten derdowszczy i to tworzenie takich kompleksów u Kaszebów to też był taki powód, żeby móc o czymś takim napisać. No tu jakiś tekst Labuda je tak po prawdzie disa na tego ksandza znajemy ta sytuacja, gdzie miały powstały już te sztaturę kasiepścich dechów opisanych przez Aleksandra Labuda, prawie tytlowy, a ksądz z jednej wse, nie w gminie Lenio, ale tam w sąsiedniej, ale to ta parafia podlego, no chcą biodkływać z tyma diobłama i z tym satanizma, który tam się rozwijał i tam ta frantówka to myślę też musiała budzić w was jakieś takie emocje, no bo no kurde. No. Ja, ale jeżeli chcecie nas pozwać, to wszystkie nazwiska i wszystko to są rzeczy całkowicie przypadkowe. Dobrze. To jest po prostu oksydzu, który był głębi jak kłezu, a że później się okazało, że jest jakiś ksiądz, który rzeczywiście robił takie rzeczy i że on miał na nazwisko kłezu, to tak weszło. Tak weszło. Ja nie wiemy jak. I to też zaczęło od tego, że Labuda to jest taka gra słowna. To jest też taka często rapowa rzecz. Chujowe ludowie, poszedł bezpieczny kryzys do licepki. Po narkotykach ci wpływam po bitach, a zamiast fetki mam popiół na głowie. Cyso przed Weber chniali, OnlyFansy, Fame MMA i świata. Obraz wybaczany sztucznie jak dupa fagaty. Statystyki, lajki serca cenniejsze są niż banknot. Każdy z nas stracił wartość, gdy Nipkow zakręcił tarczą. Młode głupia cipa, przy pięciu nabita, tańcuje na bitach, ale ćpa, stary to płytach, chce żyć jak na klipach, a tu polska lipa. Tyły są też tu się ćpa, taki zwyczaj. Tu spierdala się przed psami, prawie każdy zastraszany. Tutaj wszyscy zacofani, jaki mainstream, tacy fani. Tarczą
kręcę knipko. Palcem tworzę se przyszłość, buduję układ, wpisuję kody, a za to ludzkość mnie wynagrodzi. Tarczą kręcę knipko. Palcem tworzę se przyszłość, buduję układ, wpisuję kody. Jeszcze nikt nie zgadł, o co mi chodzi. Szybko, mam za szybko, ekranu szybko. To moje flow, foczko, rybko. Skradnie mitko, idziesz za nitką. My prześle na tema religię, choć może nie tyle religię, bo jeśli godimy o tym zachowaniem ksandza, to bardziej może socjologiczna sprawa, to nie jest kwestia religijna, ale religijne sprawy też są pojawiają w twojej frantówce więcej wiary, tak to jest. Jo. Ona też, ja som młega jak no katolik, gdzie tam nie z tym zgadza z religijno, ale literacko to jest po prostu bardzo piękny tekst, też tam jest wiele nawiązań. Może coś więcej nam o tym rzeczyć? Tam jest tyle nawiązań, bo ci des sieku wiara, tak, co mnie będzie bardziej pasować. Pierwszy był katolikiem, ale moja mama zmienia wiarę na świadków Jehowy. Wtedy ja też musiał, ja tam poznał, to jest bardzo blisko katolicki wiarę, ale tam wiele rzeczy się różniło. Jak ja był dorosły, to ja tak myślę, że może więcej coś jest, ja ci inne wiary. Wtedy zaczął czytać. Ja włączył Wikipedię i Jezu, to nie ja, tylko dwie. Nie, to mi było bliższe, żeby poznać nowy punkt widzenia i teraz jestem buddystą. No proszę. Jo. I temu tyś pewno jedześ po generację Z, bo tam tyś moś taci dise na nich, nie wiem czy dobrze użyłem tego słowa dise, ale prosto jedześ po nich, bo gdzieś tam dla generacji Z Budda to jedziesz youtubera, nie? Jo. A nie postacjo. Jo, bo tu też je z jednej strony mamy coś, co by się mogło gdzieś tam nie kojarzyć z takim typicznym konserwatystą na przykład, bo w tych tekstach je jachani po tym takim naceskaniem na ta polskość kasieb, tak jakby rzekł, je siekani wiarę gdzieś tam dalsi od tego, do czego my kasiebie jesteśmy przenaconi w naszej tradycje. Ale z drugiej strony, jeżeli idzie o tema LGBT, jeżeli idzie o te wszystkie temy, to tamte też no, nie łepszczędzywość krytyci. No nie, no, jak czasem Trump gdy, jo, że zdrowy rozsądek pierwi, jo, a 3 lata temu też miał zdrowy rozsądek. Że, a też nie jest prezydentem. Nie, no nie, ale czasem jak i na co zdrza, to nie mogę ani myśleć, że jest drza co innego niż jest drza. No, więc jak cały świat tak wymyślił, tak, nowi rzeczy, bo ty możesz mieć 56 płci, jo? No to dla mnie to jest dziwne. Ja wiem, że tam ludzie mogą ciec tam w środku coś innego, jo? Ale to, co ja widzę, jo, to jest chłop, to jest baba. To je rozumiem. No teraz jakby do tego wrócę, do tego zdrów rozumu, prawie może ta reśno ta maga w Ameryce, a może insi jakieś czynniki do tego doprowadzają, że teraz neus, z tej lewej strony to idzie na prawo i to tak pewno co pora lat bardzo się zmieniwało. A jeśli idzie o to, co wabę chce zmienić w kasiepści reśnoce, bo no i tak jak tegodu, nie chce ta rozwalać z tych organizacji, nie chce ta nigdy nic z nima nie robić, no to czego ma tak tych chce ta? Nasz punkt widzenia taki, że słowa, nie czyny. Czyli my zgodujemy i jeżeli ktoś coś z tego wycygnie, to jest bardzo fajnie, że ktoś z ZKP przesłucha szczeczk zjadacze kapusty pekińskiej, który tak się składa, że to też ZKP wychodzi z tego skrótu. I stwierdzi, że jest to może my prawie musimy zrobić coś innego niż robimy dotychczas, bo może to jednak nie dzieje. Jeżeli ten spis powszechny tak lecho wyszedł, jeżeli ktoś z kaszepści jednoty zobaczy, że tak to poprawdza jest, że my mamy tych ledze w naszym karnie te sące. Ja swoje deczki z 1% przekazywał na kaszepską jednotę, ale jeżeli ja widzę, że oni
cały rok robią teli, że podawają dali postech, których nawet sami nie napisali, to my czysto o tym godujemy. To nie jest coś, co my sobie wymyślili. I jeżeli ktoś coś z tego wycenie, to fajnie. My robimy muzykę. Też każdy z nas robi swoje rzeczy, bo ja też bawię sam w pisarza, każdy ma swoje rzeczy. I to są ludzie, którzy zakładali te stowarzyszenia i oni są od zajania, a my jesteśmy od wytykania im różnych błędów. Jak my wleże do jakiego budynku i tak rzekle, o tu panka, jo, tyle je plama, tam je mekro, jak tego nie zrobię, to się spóźni. O, my jesteśmy jak BHP-owcy, że wam musi założyć kask, jeżeli wam wchadza na to rusztowanie. Ale my nie jesteśmy od tego, żeby wchadzać samemu na to rusztowanie i wymieniać łekna. No dobrze, was swoja robota robi ta, ale tu jeszcze trzeba spytać, bo tak fajnie co go do tu po kasiepsku, a czemu warapuje ta po polsku z kasiepści ma wtrącenia ma, a nie rychtych po kasiepsku? No, jakby to rzec, ja myślę, że bo to jest do młodych ludzi i wiele młodych ludzi nie zna kasiepścigły. Ja ci to uczył w szkole, jo? My mieli 8 godzin w tygodniu i tam coś ja pamiętam, ale ja mam zabity wiele. I teraz ja tyle godem po kasiepsku, ale mnie je łatwiej po polsku gadać. Wielu ludziom też. I ja w robocie jeździłem do szkoły, jo? Kierowca autobusu. No i często je cieja, nie ile pojedyncze słowa kasiepści używają, ale jak taki slang. I dla te tam są pojedyncze słowa, żeby w tym slangu było więcej słów kasiepścich. Bo młodzi ludzie, oni często wolą inna muzyka, jak te disco polo czy te ludowe, jo? Hip-hop jest lepszy dla młodych ludzi i tam narysowanie tematu po polsku dorzucenie kasiepskiego słowa, to zrobi więcej roboty, jakby zrobić całość po kasiepsku, bo oni nie zrozumieją całości. I też nie uważamy, że jeśli są kaszebi, którzy po kasiepsku nie godują, że oni są gorszymi kaszebama od tych, co po kasiepsku godują, bo ci Irańczycy, którzy nie godują po irlandzku, oni w cych są Irańczykami i niestety tak jest, że świat się zmienił. Większość kaszebów po kaszebsku nie goda i może my musimy zmienić to spojrzenie na to, kto jest kaszebą, bo też, to jest kolejna rzecz, którą mogliśmy na tej płycie po kaszebsku, to płyta to bardzo złe słowo. Na tej placce mogliśmy poruszyć. To jest ta nieszczęsna ustawa o mistrzostwach, gdzie kaszebi są mistrzostwem, które nagada po kaszebsku. Jak przychada do spisu powszechnego, to się okazuje, że większość kaszebów nie gada po kaszebsku i co, oni nie są kaszebami? Trzeba wymyśleć inna definicja. No, najlepsza z naszego punktu widzenia byłby po prostu naród albo autochtoniczna mistrzostw, naród autochtoniczny. I zresztą o tym też można posłuchać w waszej muzyce. Ja, że jest przebudzenie narodowe. Jo. Jak wejdą mi na łeb, będą chcieli krew ssać, usiądę na pustkowiu. Jak Karol Krefta ze sobą zabiorę. Pełen wór trupów na tronie zasiądzie. Nowy król Kaszubów ze sobą zabiorę. Wór trupów zasiądzie na tronie. Król Kaszubów zabiorę. Wór trupów na tronie. Król Kaszubów. Może Dawid zły, ale Michał jeszcze gorszy. Wszędzie tu węszyły psy, a powód był bardzo prosty. Siedział ojciec, siedział brat i siedziały ziomki. Podziękuję, wolę stać kaszebom, dać przykład
dobry. I nie wiem co począć, mówić, że dam się za to pociąć. To śmieszne, odkąd mu ziom został wypatroszony nożem. Może po śmierci odpoczął, nie przyglądaj się ich oczom, a szczególnie nocą, bo być wystraszony możesz. Stanica w mojej rance, zwykła woda w mojej szklance. Na flance zły włos, czyli gryb co ma 3 głowy. I nie jestem polskim Ankiem ani niemieckim Hansem i to boli ich przebudzenie narodowe. Skoro jesteś takim kaszewą, co nie? To dlaczego nie mówisz tylko po kaszubsku? Twoja matka nie jest koniem, a jak lepiej ją po dubsku mówię wio. I zajeżdżę, masz mapiane na ustach. Ty to nie huśtawka, tylko frustrat, no mógłbyś się wychuśtać. Myślę, że to by był dobry czas, żeby posłuchać czegoś tyś na żywo. Ja wiem, że my cały czas możemy webzyrać tu wyjęci teledysku, a ja rocia, żeby prosto na YouTube'a Front Crew wleźć i tam posłuchać, ale tu w studiu jeszcze rapowuny nie było w redze, także zapraszam do tego, jedziemy. Jo. Tak samo jak Cejnowa, no to mogłem pójść siedzieć, ale okazałem się na to jednak zbyt sprytny dziś, tak samo jak Cejnowa. Chcę obudzić Kaszebę w każdym młodym, który jest ambitny i bitny. Ten wybitny bit w mig, pod skórę wnik mi, zżyna sny, że widzisz, robi metorich tych, antki chcą mieć beef beach, nie podoła nikt z nich, antyczni jak gryf, my krzyczek Tupak, come with me, taki sen się wyśnił dziś mi, Kaszebsko mływa ewiara, pucijem na starże kłelce nigdy nie zdzinie gryfica, złożyła jaja młode, lęgną się w pieczarach, zaangażowanie olbrzymie, w każdym wyplutym rymie i nie minie mi to, patrz jak płynie to flow, oddaję serce w krainie, której wiele jestem winien, jestem tej ziemi synem, nic tego nie zmieni synek, śpiewam zemiorodno przy akompaniamencie syren. Zawiesiłem wzrok pod sufitem, teraz nie mogę go zdjąć. Średnio nam wyszedł z pisenka, a ja wszędzie słyszę jo, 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 jo. Wciąż przerywa ciszę, choć tu się rodzi co rok prorok. Nasi coraz ciszej są. Oni chociaż chodzą boso, no to weszli tu z butami. Jest pani w Polsce, to po polsku niechaj tutaj gada pani. A dzieci w rezerwacie, porozmawiacie z Kaszebą. Śmiało, trącajcie jego kije, może zaryczy w gwarze coś. Nasze bon motto, takie jedno proste zdanie. Kaszeba ma twardą młewą, kto gra po polsku ten kłamie. A nie, panie, takie można, ej, zły chaos negro, nigdy do zgubę kaszubę, no i tak na jedną remusową karę, jak za karę pchasz, masz jedno zadanie, jeść, pić, spać, ukrywać twarz i zdechnąć jak Tamagotchi. Sam nie duetim, les jest między nama, kroczy biała je jak łepi, stywa mnie sam, to ju było lepiej. Wow! Tak to by było. To było coś. Ja zachęcam do tego, żeby wspierać na Patronite. Pamiętajcie o tym, że Kaszebści Media rozwijają się od zanka wama. Nikt za nas tego nie zrobi, a dzisiaj Front Crew to nasi głosce. Mamy jutro posłuchamy waszego utwórstwa na żywo w studiu, to znaczy ja to na żywo cieja. I teraz ja bym chciał jeszcze podpytać to, co bandze so dali dzało, bo wiemy, że Kaszebści naród co bandze rozwijał, bandze so odrodzywał, a wy jak na ty BHP-owcowie bandze na tego pilować, ale w jako strona Front Crew bandze teresiet? Mamy projekt, duży, bardzo duży projekt, bo to odbiór tej platci, on był taki, ale mamy coś dużego, o czym jeszcze nie możemy gadać. Bo jeżeli to nie wyjdzie, tej bandze głupio robić duże zapowiedzi, ale jeżeli to wyjdzie, to bandze coś ogólnopolskiego, ale o Kaszebach i o kaszebskich sprawach i myślę, że jeszcze nikt na Kaszebach czegoś takiego nie zrobił. Nie wiem, kuli ja mogę rzeknąć o tym, ale ktoś z Butna się zainteresował tą temą i sam są do nas odezwał, żeby coś dużego zrobić. Plus musimy znaleźć ludzi, którzy by chcieli sam w to włączyć. Ja wam bardzo dziękuję, życzę, żeby jak nadali te wasze rymy szły, żeby to wszystko so fajnie rozwijało, bo robi to wedle mnie dobrą robotę i mam nadzieję, że gdzieś tam to czasa kogoś zainteresuje, a czasa łeburzy, bo tyś musi łeburzec. No. To musi być tyś taka terapia, myślę, dla Kaszebści reśno, żeby czasa wstrząsnąć. Także na dziś wielgo dziękuję, a wam tyś bardzo dziękuję, napisz ta w komentarze, co wałe tym myślita i jest jedna rzecz, bardzo miele konkurs. Ta platka, jo? Mamy do rozdania. Ta też. Wow, dwie platki. Dobrze. Ta jest do rozdania.
Ta je blues od 18 roku rzecy, ta dla kłeźdigłe, a sygnie w komentarze napisać jakiś tekst rymowany, który by so dobrze zarapływało, no i nie narzucywą tu etymę. To może być pojechani po jakimś, to może być pochwaleni czegoś, może być podrechowani nasi dzisiejsi rozmowę, ale żeby to było do rymu i do rytmu. A ja mam udbał. Napiszcie dis na zły front. Dis na zły front, okej. Coś mocnego. Co staci go, żeby oni prosto z tych Adidasów weskłeknęli. I na teli to, na dzisiaj to teli, barowa madzanku, ja pamiętam, żeby subskrybować nasz kanał, dawać spaje w górę i dawać światu do wiedzy, że Kasiepści Media rozwijają się na YouTube. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.